Pungkaham jot tonai tongai khazana mare kicing songrokno tinjong ni bagi belai kana koktuma kaham tui phika o koktuma no nong nai ka nga kai nor proud feeling nai tam ning ke chung jora kai so nukha je lai thangnai chal rogo je bubagrana hamya samani bising tui siniti prahastani chief minister sir Sri Manik Saha ingka o je sar Manik Saha tam samani hingke bubagra taring di hinei kaisa borok meeting organize khlaimani jagao bo samani bisingte akok viral gei thangka ingke sinti prasarong thaniga akok khanamani bagai sinti prasar kha duja gei kabang kok jaga rogo no kabang ma thai jaga rogo no bubagra no amahai chaya samani bagai protest khlaineka ningrok nukhna ingka abono tui tini haina hai bubagra tweet khlaika je aljarana picture nubai tongkhana naidi bubagra bai malai mani bubagra ni nuyumo thangi je chini sar Sri Manik Saha chini Maharaja Pradut Kishore Manik ko bai malai lai mani ingka orang bubagra bo amahai ke bono hambai ya farmani kok bo sika tweet ni bisingtui thank you for your visit Hornbill CM my visit on CM, my health is fine and I am and will be working for the constitutional solution of our Tiprasa people and the state overall. Ni jini bubagra sike. Ingko jaga bubagra saka je nono angbai ano nainani phaimani bagai nono belai kheno hambai ya phoro borom gonang mantri pokhrok nei oro bubagra saka. Ingke oro sawa ani saksori kaham no tongo tabuk ang ani tiprasarok ni bagai constitutional solution tui tei aboni somadan eba solution tui samung tangai jengai thangai tongo hene bubaga aujago tweet khlaika nge belekeno khatung jangnai kok belekeno one ma singsa kok tamni kanai di jung jora kaisabo nukha je bubagra no hamya sakabo je bubagra taring di amahai rok hingka ingka aboni yaglo hingka kaibo kirijamani yaglo hingka kaibo bubagra no bini no thangai nainani bagai ma thangka bai kising songrok saiman kana je bubagra bai malanyani bagai mombo ma thangka tamni hingke king is king bubagra no bubagra ka bokha kotor ang no saka mo saka gabani bagai sung bubagra no chung logiri to kang ka kai bubagra ne samung te chanai ingka naidi o jaga sung o je o photo no chung nu kang ka picture no kang kai bubagra tweet khlaimara no kang ka kai sung belakana kha tong ta kalayo tam ningke naidi bubagra na asak hamya hei sanai bubagra taring di hini sanai je paithago hingga bubagra bai malaina ma thangchi wo gabani bagai bubagra ni bagai haina ro comment box thangi bubagra long life ni sedi bubagra ni je unthun constitutional solution abo dakne manani unthun chinti prasarok ni bagai tetim chinti prasarok ayok lokthun bubagra ayok lokthun ingko oma haina update nai tamo chungi tongo hingga kai norok kok borok ni tech entertainment YouTube channel namo subscribe klaiton di hingga haina hai norok bai next video malai knai jotona hambai kaham tongbai di hambai